Udan ho anin durante loron tolu tutuir malu rezulta komunidade iha aldeia Kolokau, suku Uma Bereloik, postu administrativu Alas, munisípiu Manufahi, afeta ba inundasaun. Bainhira akontese ida-ne'e, autoridade informa kedas ba Autoridade Protesaun Sivíl hodi evakua komunidade afetadu sira ba fatin seguru, tanba korrente mota Lakló tama liu ba komunidade nia uma, halo uma laran nakonu ho tahu, inklui estraga produtu sira iha to'os laran. Komunidade aldeia Kolokau, Argão Casimiro, rekomenda ba governu atu halo konstrusaun barrajen ba mota Lakló para bele satan tiha bee sa'e bainhira tempu udan. Rekomendasaun mak ne'e, ami presiza liu mak bronjong ne'e de'it. Para atu hodi satan netik bee ida ne'ebé ke tinan-tinan afeta de'it ami aldeia Kolokau. Maun Argão Casimiro. Komunidade, ya? Komunidade. Nune'e mós vítima ne'ebé afetadu husi inundasaun refere, Estevania Mesquita haktuir, antes ne'e governu promete atu tau barrajen ba mota Lakló ne'e no konsege halo maibé la hotu. Ha'u husi Kolokau, munisípiu tomak, dala ruma husu ba governu dehan atu hadi'a lai bronjong ne'e. Loos dehan promete halo bronjong, halo bronjong, ikus la halo bronjong. Agora de'it dezastre ne'e akontese. Ami mós lakon buat barak. Lakon uma, lakon animál, buat barak ami lakon. Agora de'it ami balu-balu mak hodi mai tiha ona, ami família balu mak iha ne'ebá. Kuandu akontese balu ba sira, akontese buat balu ba sira, governu sira tanggung jawab ka lae? Iha mundu ne'e, osan ne'ebé sosa ema nia vida. Osan ne'e la sosa ema ida ne'ebé la sosa ema ida. Kecuali ó halo kanek. Meskipun kanek ne'e, ó dehan kanek de'it. Ó hotu katana ne'e, ó koto ko ne'e, kanek ne'e mós fitar ne'e sei iha. Hanesan de'it, imi mai loroloron, imi mai duun mai promete de'it, promete de'it, promete, ikus imi la halo. Kanek ne'e bele tomak, só ke fitar sei iha. Enkuantu xefe suku Uma Bereloik, Bernardo Fernandes Flores dehan, nia parte halo ona pedidu ba IGE hodi normaliza mota refere, maibé tanba sedimentu nakonu iha mota laran nune'e labele tahan duni. Tanba ne'e mak agora ezije nafatin ba governu, oinsá para tau atensaun liuliu iha Ministériu Obras Públikas, atu nune'e tau atensaun para oinsá bele tau bronjong ba mota refere. Ba preokupasaun hirak ne'e, administradór munisípiu Manufahi, Arante Isaac Sarmento hatán, munisípiu halo ona pedidu ba Institutu Jestaun Ekipamentu IGE atu halo intervensaun sedu, maibé la konsege tanba ekipamentu fahe ona ba munisípiu sira. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post nian iha terrenu katak, autoridade ho parte Autoridade Protesaun Sivíl kontinua evakua komunidade ba sede suku no tau iha fatin agrikultura Alas. Reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.